Central Government atum pen Karbi Anglong along ria phan AFSPA arlo kibi pon bom aphuthak KSA tiripi ameiphu Samson Teron atum pen dongkamukam rong sopia long kedo Karbi hem tunalong pherang ke amai ingni ponsi ning kangsam sealam chipaklang pon Karbi Anglong West Karbi Anglong la pen dima hasawa phan AFSPA arlo amen kibi pon ko aphuthak KSA song atum pen ning ki phophe chipaklang ponsi KAC kachari pon team Karbi Anglong atum pen tong sekot pen labang so aphuthak prabjen pen kelang pon japan KSA ameiphu Samson Teron pen tuning ripon la so lama aphuthak apo justime fet council atum sitame reaction idun da priming je polo seta opinion samela reaction idun de da bang labang ke nam hume melo ta sidu be tuning ri lahelo Karbi Anglong Autonomous Council ala ke Japon a team Karbi Anglong ara atum sitame prabjin pe nali tum sitame pini bang ke dake a government amasi that Karbi Anglong ta Karbi Anglong Autonomous Council ta BJP lo ha Assam ta BJP lo ha Delhi ta BJP lo posinali tum kachethan nali tum ye tum rat ki sumalam ki than ke joy ki ye posinali tum men same prabjin pen thandu nangko je Karbi Anglong ke it's no more a disturbed area ladake peaceful area lo lapen la ke duan etum non ka surrender tang atum aphan sitame alali tum non rehabilitation accounts tame pi bom lo aposi pini langli tum ben sitame central government fund waida pen pachini du nangji bang kelailo Karbi Anglong disturbed area kalido aposi laso hala non disturbed area coalition of pen Karbi Anglong West Karbi Anglong ben di mahaso fan pejok ponaji Bangso amaya long pen KSA ameiphu Samson Teron pen kaning je pona tengke BJP sarkar la pen KAC ke Japon team Karbi Anglong la pen prek jama sai kam atum sitami ke damtang pen nangana ning kan pen Karbi Anglong arlo along methang asai ke klem along thang nak katikuk ave pin pen sitami Karbi Anglong West Karbi Anglong along la bangso AFSPA arlo amen kibi pon ko kabangke isi ning duk me alam lo Lasi, Government of India atuma phanseta me prabjin pen Karbi Anglong West Karbi Anglong pen di mahasaw aphana bangke disrupt area pen pajok nang ji pusi tuning ripon peaceful lo pu posipini along tina mai meeting long ta BJP a sarkar atum same ningje boy BJP a leader atum same ningje boy ba kaprek a department atum sitame ele tum da kam ke claim ko pine ne officer tum ka sik sak tum theklong le la ana fisita me pini bang lahai nang declare period bangke nitu pen ning duklo la se government of India phansta me nitum chuning rilo alang litum sa prabjin pen labang so decision bang roll back kurisi Karbi Anglong West Karbi Anglong la pen di mahasaw phan bangke disturb area pen pa free nangji lalo pulotang te dak ke doara datum students atum pen danglok businessmen punoi entrepreneurship punoi anu tin atum stamela dak ke do ke jog wan do po laso ke jog wan lo pulote so kamatha kisung ka velu pulotang te dak sila so Karbi aralo Karbi Anglong ke doara datum Karbi pen danglok ka preka khe tum stamela dak kaching thura to war long po dongkamukam pen wiki be Karbi Anglong live